Bo khe Dolai Jogobondhu hingma wo zaga wo se, Jogobondhu High Secondary School wo boro wo tini program khe Agriculture Department ni ong ye, khe tre tre political party rao, jat jat political party rao ni pho tong ou aro wo. Khe abo ni khuiphi ye aro wo brekhe ye tang chánai, huh khe chánai, kheto khe chánai rao, alu brekhe kái khe brekhe ongphi nai, mai brekhe kái khe brekhe tma ongphi nai man ba ye, aro wo program khe ha, akhe bo brang tma hing sa nang khna ye nailai di. Abo no chung kau abo dei kheno ma salai nai. Ma hing khe chung PM Kisan hing ye patta no khe patta ni rangma hing saphai ou, patta ni rang hingmo le thik ya. Abo le je nrao ni tang chánai rao ni je zaga ha tong ha hing khe, zaga ni kagoj tong ha hing khe, bo le joto se mai nai, sudu patta ya. Hing khe tei pho aro onek jon bore khe baihkhouhlai ha, patta joma skang joma riphai ha, registration ongphai ha, rang phai ya. Ei abo dei ma rao issue tong khe, abo dei ma jodi somosya tong ha hing khe, tini no chung aro saphai di. Ma hing khe chung abo no nrao ni Aadhaar card ebong registration no ong ha ba bro jang atkai tong chung no sa khnai mai ou. Abo le keha pho ba thanngma kau ya. Je patta rinai ba PM Kisan jara apply khenai rao bo le joto mai mano odhikar tong ou. Ang tre ma khe nrao ni bibhinno phosol khe thing yo yong kuk bamo abo to tong ou no. Abo khui ye pho, abo chara wo pho, tre ruk, abo khe nrao si ya. Ruk su pho nai, jemon brouh pho ruk su ou, mpha wapha, sampha ora joto ni no ruk su ou. Are khe phana class 12 school ni math wo tin je chung ma panda, panda houhgra, achouhbang houhgra, panda houhgra joto no ang jero moncho bhobishyot jara tongnai rao no aini khaphang ni ebong Gondachora Krishi Mohokuma ni pokho theke, akhe aini nijer bektigoto pokho theke bo bono khakchangma yaphai ou, ang khe rao no lamsong ha. Tma hing khe chung tini ro jrom salai ya, cholai ya, se satung tamo wo, boiphang pha tong se sisa ya khang si ou. Chung ba se satung nai hing si ya, tini watoi bai ye, chung ro, jeta chabra banaimo, abo pho se mani ang tha, je abo sal tong ha. Abo bai ang nrao no joto no, taoh ha aini khaphang phai ou. Are khe nrao joto phai achouhlai phai ha. Ma hingmo le, chung tini ro kauthai thani khnalai nai. Mano bisoi tei khnanai hing khe, sara desh byapi jebo Bikosit Krishi Sankalpo Abhiyan cholai tong ou. Protekta zaga, protekta block, protekta mohokuma, chini rajyo wo pho cholai tong ou, bo time o. Aro bai chung being bai ba talmilai ni hing ye chung, ramlar ni hing ye chung tiya tolai ha. Karon chung joto jumia krishok tang chánaima, nrao ni bai. Tini yo arombo khe ye tini 11 tarik. Nai khe last din, mane paithaohmo din. Salo sara Bharatborsho wo tini bo program chole tong ou. Mamo chole tong mi, Pradhan Mantri ni netritwe wo, chini Krishi Doptor ni netritwe wo chini bo program. Chung huh khe ou, kheto khe ou, kintu huh wo bekhe, huh kaiya skoni chung bekhe mai no hamri nai, mai kaiya skoni chini ha de, ha han ham hamya, abo chung si ya. Chung huh khe ou, huh khe pai khe chung tre keha huh wo thanng khe ou. Mai mai ya thao, mai onek khe kom thao, abo chung kaham khe si ya bo. Abo ye chini boro line department ni joto officer, chini scientist theke arombo khe chini agriculture ni college, agriculture college ni chini assistant professor pho boro tong.